Hurian di bata adorang sotaruli hita sian hatan itu hatta martangya kita. Damini di bata na sumurung sian saluhu na roha. Imana maramoti ati-ati doho pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Amanginang hatan itu Tuhan na tolhas tuhita dia pala partikianon. Dienek mai sian barita nauli na sinura di si Markus bidus 10 opat mamuka mesen ayat 32 masuk 1 ayat 42 asa rap tajah amanginang odo hata ni Tuhan. Dungi sahak manasida tu sada ladang namar guarga semani jadi drok matuak kasisianna hudul mahamudison tagan martang yang au. Jala ditugyo masih Petrus, Jakobus, do Johannes. Dungi bihato maibana jala bobonosan. Jadi dirok matunasida. Masa marsak dorohaku hirana mate do. Disom mahamumian jala dungo. Dungilah maibana tujolo saotik dipatukak madirina tutano martangiang. Anggiak disalpuhon tiki isian ibana anggo natarbahen. Odo hatana. Ali amang salhut nado tarpatupaho. Salpuhon mas inumanon sianau. Ale dada guru lomo ni rohaku rohamdo. Dungi Roma ibana jadi modum donasida didapot. Gabadidok ma tu si Petrus. O Simon, na modum doho hape. Dang margogoho dungo nanggo sagobas. Dungo mahamu jala martangiang. Asa unang bongot tamu tu bagasan pangujunan. Ay nagirgir do niyan tod di alay galido iya daging. Dungi dilak martangiang. Lasata odeng do didok. Dungi dinaro ibana muse tongdo modum nasida didapot. Ay naduduk do salibun ni mata nasida. Jaladang diboto mangalusi ibana. Jadi dinaro ibana patulu halion didok matu nasida. Dadatamuna do pe modum do maradia. Say mai nunga dapot tikina. Idahamu pasaton nama anak ni julmai tu tangan yakka pardosa. Hehe mahamu laho makita. Di nungaro na pasahaton au ido yang usahana. Dihita saluk na kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu tiap tahun sa tapa somal manang saya tapa tu pado ima parmingguan di Kamis Putih. Marhite-hite na tapa tupa parmingguan di Kamis Putih. Na marningot dohita di saluh na akatiruan na pinasa ni Yesus. Adorang so tarsilang ibana di hapinor silang. Di papungu Yesus doa kasisian narak mangan do nasida di borng ini. Jala di patupa Tuhan Yesus do sada pangajaran. Taringot hadirion na. Di do Tuhan Yesus Kristus do ia roti na martudu-tudu mai tu daging ni Yesus na dipelehon humokop ganup jolma. Jala ia panginuma na martudu-tudu mai tumudar ni Yesus na durus humokop jolme senaka pardosarna. Dung sipul nasida na mangani di patu-patuan Yesus do musay pangajar. Asa tung di patupan nasida iga betiruan tujuluan nyaryo. Na marlapatan marhite-hite ulaon na mangani nasida. Takas marajuman ya kasisyanna. Salu aka pengorbanan na pinatupan ni Yesus. Amanginang
Dung say na sida mangan. Borak mana sida tu sada ladang na margo warga semani. Tujuan na neng martangiang. Dungsa nasida disa di dok Tuhan Yesus matu nasida. Disom mahamu martangiang. Sadar do Yesus amanginang. Jepek nama tikina di portibio. Naikonima mati nama ibana tersilang. Naikon terpajal nama ibana. Humokop saluhna. Dosa ni jolma. Dosamu na amanginang. Dung diboto Yesus jepek nama tikina rak do akasesiana. Di do ibana ma. Tung masai bihaton jala bobonosa do ibana. Yesus bergumul dengan semuanya itu. Yesus ketakutan. Bihaton ibana. Secara hajol mau do dihlala Yesus sih. Diboto ibana jonok nama tikina. Nang dipilih nama ibana mati dia pinorsila. Pergumulan yang begitu luar biasa. Penderitaan itu sampai menghilangkan nyawa. Bukan karena bunuh diri. Alana adong na tanggal 20 tolu Mareton amanginang na di hari Senin ini topek na. Adong sahalak paropuan di pusat perbelanjaan Carrefour. Bunuh diri, mati. Pasti ala di pergumulan. Ala Yesus dan ala na bunuh diri mati. Sama-sama bergumul. Tapi pergumulan yang dirasakan oleh Yesus itu adalah sebuah pergumulan yang harus terjadi sampai kematian. Dan kematian itu bukan kematian yang sia-sia. Marhite-hite hamatian ni Yesus Kristus. Gabe hidup perhitian di debata manesa salutna dosa ni jorma. Di tonga-tonga pergumulan ini. Adorang so dijalo Yesus. Saluhut na kasih tahun ini. Di pasa imana matua kesesiana. Bihato nao. Bobonosa nao. Buhado Yesus mengadupi saluhut na. Di pasolhot ibana dirina tu di bata. Martanya ibana. Mengidugugu ibana tu di bata. Asa tung margugu ibana mengadupi. Bahkan di do ibana dosa sitong na. Salpuhom masih inumanon siya nao. Ale dada guru lo mo nerohakku. Rohamdo. Jadi kematian Yesus bukanlah kematian biasa-biasa saja. Kematian yang begitu luar biasa. Yang betul-betul meremukkan seluruh kemanusiaannya. Menghancurkan seluruh jiwa daripada Yesus. Tapi dia tidak lari dari semuanya itu. Justru martani yang do ibana. Justru di do ibana do tua kasisiana musena. Asa totong nang akasisiana jalanak kita. Totong dungo martangiang. Marhite hitia katangiang. Gabi margugu do hita mengadupi sitauro. Di hita salu nakadamang do dainang. Ado na nang do hono ni jami taong. Tu hita ganuk marsada-sada. Hobarto jahan. Sakap ni dibatah amay do nasaw. Parjolo sahali amanginang. Nang dipaingot tu hita. Taringot pengorbanan na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Pengorbanan ni Yesus patuluso sakap ni debata. Sakap ni debata imamanesa saluk na dosa ni jorma. Pengorbanan ni Yesus si amanginang dada pengorbanan tanpa arti. Manang dada pengorbanan karena keterpaksaan. Alai pengorbanan ni Yesus si sada pengorbanan nagok holong. Ala ni balgani holong ni debata do tu hita. Di bagasa buku di si Yohanes tulis sa pronom. Tak kasih tutudo di pasahat. Ala na balgasi tutudo holong ni debata tu hita. Dipilih anak na nasasaday. Dipilih Yesus Kristus. Holong ido na mangojor debata marhite ite Yesus Kristus mameliw dirina. Holong ido nagabe ipola. Ni debata patuduhon na tutusi tutudo ibana maka holong ita. Jadi pengorbanan Yesus mengajar kita amanginang. Satu pengorbanan yang tidak akan pernah kita sia-siakan.
Mularong do pedihita. Taboto do pengorbanan ni Yesus. Alay sa totong langgus rohatta di tonga-tonga niya kaparnguluon. Sa totok kita dirajay akahosom. Dirajay akahagyo niya kapardagiun amanginang. Mulai sonari tapau bamay. Kita harus sadar. Dipatulus de batasa kapna. Dipilih anak nana sasadai. Humokop sa nakadusata. Unang mariswang pengorbanan ni Yesus si amanginang. Napaduahon, marhite-hite jamitang nang didok tuita ganuk marsada-sada. Monotumpe taadupi. Ragam akasi taonon. Dipaingot tuhita asa totong martanya. Tangyang gabi parhitiat ta amanginang. Jadi, kita tidak bisa pungkiri, walaupun kita sudah menjadi orang percaya, bukan berarti kita lepas dari setiap persoalan yang ada. Pasti ada persoalan. Tapi Tuhan mau mengatakan kepada kita, mari menghadapi pergumulan itu, menghadapi parukiloni, menghadapi si taunoni, marhite-hite tangiang tu di bata. Tapangido gogo tu di bata, asa diurupi hita, asa didongan hita. Marhite-hite gogo na tapangido tu di bata, dang tarjorgong behita, dang madabu behita alani akasi taunoni. Alay, margogo si tutu mahita menghadapi si taunoni amangina. Naparpudi sa hali, marhite-hite jami taong, nang dipaingot tu hita ganuk marsada-sada, taringot hauduh ni roha ni Yesus, kesetiaan ni Yesus. Amanginang, Yesus Kristus di bagasan trupukon, di patarion ibana do hauduh ni rohana, uduk do ibana mangoloy di bata. Dan gabelari ibana, siya tanggung jawab. Jala hauduh ni rohani Yesus pataridan hasarepo ni rohana. Berarti nak kita pe marhite-hite parminggun Kamis Pution. Dipangido tu hita asa gabe jolma na uduk roha tu Yesus. Ikon tapauduk rohata mangoloy debata, tapauduk rohata mangoloy Kristus. Di bagasan hauduh ni rohai hita berarti naneng donota tapaluas na Kristus na gabi mangaraja kita. Dada kita bina mangaraja. Dada hagit na kapardagingon. Alay Kristus sinama na mangaraja kita. Molo Kristus sina mangaraja kita, berarti dang cuma nama dodok behita. Alana di bagasan turpuko na kasisian ni Yesus na tului pe modo-odok dunasida tarpodom dunasida dang bunasida. Nang usanggo bas pai makon. Wasa. Alana silibion di mata ni nasida na mga rajay. Dan Kristus. Gubarat do ito hita amanginang. Mono hagit na kapardagi mo mga raja kita. Dan margogo hita. Jala gabi ima daw mahita holang mahita siya di bata. Alay mo uduk kita tu di bata. Dan gabi mo do-odok bihita. Dan gabi di ela-ela portibio beta. Alay adupatta dalanata alota portibion marhite-hite hati gorang dok lomo ni roha ni dibata. Amin martanya kita. Moliate upasa arwa nami tuho dibata nami tarulim hami marhite-hite hatam. Diajari ho hami Tuhan. Asa totong margogo hami hot martangiang dungo martangiang. Asa marhite-hite na dungo hay martangiang. Marguguhan mga dopiak kahamaulo dito nga tonga ni ngulo nami. Moliate Tuhan. Dihaulongi ho kami. Ajari kami. Patudun holong ni roh kami. Dito nga tonga niya kangulo nami si Ganupari. Di bagasan Kristo Jesus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang. Selamat Kamis Putih. Tuhan mamasu-masu hita sa luhuna.